Veamos más reglas de derivación. Ahora veremos las derivadas de funciones logarítmicas. Para funciones logarítmicas vamos a ver dos tipos de fórmulas. Aquellas que contienen al logaritmo que tienen base un número y aquellas que son de logaritmo natural. Para el logaritmo base a de la x, la derivada es 1 sobre x por el logaritmo natural de a, es decir, de la base del logaritmo. Para el logaritmo base a de u, recordemos que u es una función, su derivada va a ser la derivada de u sobre u, logaritmo natural de a, es decir, la base del logaritmo. Para la función logaritmo natural de x, su derivada va a ser 1 sobre x. Para la función logaritmo natural de u, su derivada va a ser la derivada de u sobre u. Veamos ahora un ejemplo. Ahora tenemos la función f de x es igual a 2 a la x por el logaritmo natural de x más 5. Es una función un poco más compleja, por eso vamos a ir haciendo parte por parte. Lo primero que debemos identificar es la operación principal que se está haciendo en la función. Y la operación principal que se está haciendo en la función es una multiplicación, la multiplicación de 2 a la x por el logaritmo natural de x más 5. Por lo tanto, la fórmula principal para nuestra derivada va a ser la derivada del producto. La derivada del producto, recordamos que es u' por b más uv'. Entonces, tenemos que identificar en la función quién va a ser u y quién va a ser b. 2 a la x va a ser u y el logaritmo natural de x más 5 va a ser b. Bien, entonces aquí voy a poner las fórmulas que vamos a necesitar para realizar la derivada. La primera operación que veo, como lo comenté, es la multiplicación. Por lo tanto, la derivada de una multiplicación es u' por b más v'. Empiezo por identificar los elementos. Ya habíamos dicho que u es 2 a la x y que v es el logaritmo natural de x más 5. Para poder aplicar la fórmula del producto necesito identificar u' y v'. Por lo tanto, tengo que encontrar la derivada de 2 a la x y luego la derivada del logaritmo de x más 5. Ahora me fijo que para encontrar la derivada de 2 a la x tengo que utilizar una fórmula para derivar funciones exponenciales y para derivar v' tengo que utilizar una fórmula para derivar funciones logarítmicas. Necesito dos fórmulas más. La primera entonces va a ser a la x, su derivada es igual a la x por el logaritmo natural de a, que es la función exponencial. Y para la función logarítmica voy a utilizar logaritmo natural de una función u, su derivada es igual a u' sobre u. Bien, continúo entonces. Voy a encontrar u', la función exponencial. Entonces, para la función exponencial tenemos 2 a la x derivada, donde identifico que el 2 es la base, que en la fórmula está denotada por la letra a, por lo tanto este es igual a la x, que es 2 a la x por el logaritmo natural de a, que es 2. Entonces la derivada de u es 2 a la x por el logaritmo natural de 2. Bien, ahora voy a calcular la derivada de la función logarítmica.
La función logarítmica es logaritmo natural de x más 5. En esta tengo que identificar una nueva u. Esta es la función u. Y ahora tengo que derivar esta parte donde u' va a ser igual a la derivada de x más 5. La derivada de x es 1 y la derivada de 5 es 0. Por lo tanto, la derivada de x más 5 es 1. Entonces, esta derivada va a quedar como u', que es 1, sobre u, que es x más 5. Ya tengo entonces la derivada de b, que es 1 sobre x más 5. Tengo ya todos los elementos para aplicar la fórmula que necesito para derivar esta función. Entonces voy a tener f' es igual, de acuerdo a la función principal, necesito u', que es 2x por el logaritmo natural de 2, por b, que es, esto lo voy a poner entre paréntesis, por b, que es el logaritmo natural de x más 5. Según la fórmula de producto, más u, que es 2 a la x, por b', que es 1 sobre x más 5. En este punto ya apliqué la fórmula del producto, ahora lo que queda es hacer las operaciones que corresponden. En este caso no puedo reducir términos semejantes porque no hay, pero sí tengo un factor común, que es 2 a la x y 2 a la x. Entonces, como tengo dos términos que se están sumando, puedo sacar el factor común y me quedaría la función f' de x es igual a 2 a la x por logaritmo natural de 2 por el logaritmo natural de x más 5 más 1 sobre x más 5. Y este es el resultado de la derivada.